Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Eye mai nun nguru kari kila. Dena me nolum ngolu Likabali lo palai. Kari kila ngun metona na. Likabali में किस टाइप का हम लोग को मतलब ngolu kape kape diye ne mai. Mengina me यहाँ आके nolum kari kila ngun ke मतलब asina puga sinna. इतना बुरा हो गया कि मतलब कल आते वक्त Donyori abu ke ok ane ke nam lo dula ok nunu gangi ai. Nunu hek lo gumin soin no dukuna me. Ngono इतना ये मतलब lulang kom luyum lamang. Tani ke yenam lo ngolu menam yenam yenam lo mupai ko ai. Thank you. Ai em nun chin ngonuk Siang lo, Siang lo, Upper Siang lo, Namsai lo, Lower Dibang Valley lo, West Siang Leparada da. Eto ngunu ekta family eto ai. Ai em sepalo sin ngunu hi team hi suru rong em ai. Hamba suru la ajam taeng ok ngok Besing Yosung ok Tako Mengki Tatok Jerang. Hi ngun ga nyum ma tu ai. Nun ga sin ok sepalok. Nisi abo ane mun ga sin Tagin ok Tapolok side lok sin. Ok Mising lok sin. Ok Arunachal IFSAF, IFC, SFP ngo mem sin mento bai. IFSAF hi kuda ke ngun family ake neku. Arunachal ya na 26 tribes lok ke. Ngun wa akum la yo hi yo wa mendu de ngun एक मुद्दा में रह रहा है. Ai ga yetu du tu em mepang maju ai. Kayum ga mami ai ga ai. Moji mopin nun ga hok men nyem ngun ga mo solung unying aran yo nyokum hek lo ya kep ke matlab si do nyi. Munu pang maju ga muna family tu akene ma be. Ye munu hok ngunu program ilenda molenda hok mengito ngunu yo yo na nyiem di pain Likabali. Menam nun chin kana ngunu sen dai. Anyi aum ga ma, aum api ga ma dai. Anyi ko. Em nun ga sirip ऐसे अच्छा मतलब ngunu receive la. Mayum ngunu ana mesin led ba lai. Trophy ga yo yo hai. Em nunum kari kila ngunu इतना बुरा लगा है कि मतलब अच्छा लगा है. Yenam yenam lo. Ready de. Ngunu toya la ngun chin duye ko ai. तो ये डॉक्टर सर, no कल से ये मैंने मेरा ब्लॉग में भी नहीं निकाला चैनल में। ये नो थोड़ा मैसेज पास कर दीजिए। हम कहीं भी नहीं जाता है, thank you. नहीं, नहीं, हम लोग आना no kapal muidon. Sir, no kapal muidon ngulu holok puina mem. बहुत अच्छा लगा, बहुत आप लोग से सीखा है इतने शॉर्ट में इतना सा, thank you. Airu to thank you. Bomyerung Donyi Polo. Kumbere Donyi Polo em. Kumbelo yirne gonem. Kase tachenam gumin chena nun kumabe. Kep hok nyi ka kumayom. Em ngun chin nunuk Donyi Polo em. Nun chin nguluk Donyi Polo em. Nunuk akiamarem gela ngun ija asirbadem gela. Ngunu continue be ngunu gai. Ima dapo pondo jargo ngun menduna na. Dapo ennam him. Pondo jargo him ngunu. Ija dari bai. Nunu asirbad mi higa dakku. Nyibu ge. Final e kuma be. Nyibu anyim sin ngo pua maji ba mukendo. Okay ngunu bada bada. Ek mai thank you. Airu do. Airu do.